Wèl, di otro banda, gobièrnu a sigurá nos ku awe nan no a kita ningun hende for di trabou den forma abrupto. Lokual si ta sosediendo ta ku lo no renobá e kontraktonan eksistente, bisando esei, si bo kontrakt kaba awor, bo lo tin ku bai kas. Wèl, esaki ta presisamente lokual a sosodé siman pasá na Departamento di Asuntonan Sosial, di akuerdo ku Minister Paul Croes. E mandatario a splika ku e desishon aki esta ku no ta renobá ningun kontrakt di empleadonan temporal a kai den seno di Konseho di Minister. E ta un desishon mará na e echo ku gobièrnu mester mantené su mes na e presupuesto akordá. Kla tambe pa komunidat ifo. Nos no ta papiando di kita ningun hende fei trabou. Ta kontraktnan ku a ku ta terminá, kontraktnan ku a terminá òf ku ta bai terminá, no ta bai kontinuá, no ta bai hay un prolongashon di esaki. Esei naturalmente no ta meskos ku por ehèmpel bo tin un persona trahando anto ta wòrdu kòrtá den su kontrakt sin ku laga e duna e oportunidat pa terminá den dos luna, tres luna, asina. Dus lokual nos a yega na e na dje ta esei. Despues di a hasi e diferente ehersisionan den gobièrnu, un kaminda ku nos a ripará tambe ku mi ta kere nos pueblo kompleto sa esaki, un di e aspektonan mas importante di nos gastunan ta e personal di gobièrnu. Di e un punto kuater biyon, un punto tres i piko biyon di gastunan di gobièrnu, Nos papiando tòg di un shete shen piko miyon ku ta enserá personal di gobièrnu. Kende bo mester duna un hasi un ehersisio, un esfuerso den e aspekto di personal pa asina bo por yega na baha bo gastunan. Pero e mandatario a bisa awe ku e desishon aki ta temporal pasobra si e mira ku e departamento lo no por funshoná mas, e lo reevaluá e desishon mesora. Segun e trahadornan tin kuatro empleado riba kontrakt i tur mester bai kas, siendo ku Dos ta traha cuatro aña caba y dos otro ta trahando pa dos aña caba. Nos ta bay naturalmente combersa cu tur e personanan pasobra si nos ta sinti cu e decision aki ta afecta e servicio, den e caso aki di abogado liber, di un forma cu nos no por continua cu e departamento aki of cu e afdeling aki, nos ta willing pa renegosha esaki y mira na unda si nos por corta y p'esey mi ta menciona cu mi ta kere cu E desishonnan aki mester wòrdu mirá tambe ku un karakter temporal, ku un karakter di desishonnan difísil pa wòrdu tumá. I nos ta den naturalmente den e ehersisio pa mira na unda sí, na unda no por kòrta. I esaki ta un di e departamentonan ku nos a sinti ku e en todo kaso ku e servisio por wòrdu afektá dor di e medida aki ku ta wòrdu tumá i nos ta wele pa renegoshá, reevaluá esaki. Wel, ta bon pa menshoná ku durante e último dianan aki na vários departamento a laga trahadónan temporal di gobièrnu bai kas. Na tur ta papia di mas di mas o ménos 150 arbeidscontrakten ku e gobièrnu ku lo no a haña prolongashon asina ku nan akuerdo di trabou terminá.